Хытӑ каяшсене пуҫтарнӑшӑн ҫӗнӗ тарифпа тӳлеме ку уйӑхран Чӑваш Енре пурӑнакансем патне пӗрремӗш квитанцисем ҫитнӗ. Ҫавна пула хулара та, ялта та ҫурт-йӗр тытакан ҫынсен сахал мар ыйту ҫуралнӑ. Ялсенче чылайӑшӗ апат-ҫимӗҫ юлашкисене выльӑх-чӗрлӗхе ҫитерет, ҫунакан ӑпӑр-тапӑра кӑмакана ӑсатать. Апла пулсан хулари ҫынран сахалрах ӑпӑр-тапӑр пухать. Республикӑра пурӑнакансем «Советская Чувашия» хаҫат редакцийӗ йӗркеленӗ тӳрӗ линие шӑнкӑравласа нумай ыйту хуравне пӗлесшӗн пулчӗҫ. Тӳрӗ лини пӗр сехет ӗҫлерӗ. Шӑнкӑрав чылай пулин те ыйтусем пӗр евӗрлӗрех. Хӑш-пӗр ялта пурӑнакансем каяш пуҫтарнӑшӑн тӳлемелли квитанцисене илнӗ, анчах ҫӳп-ҫап пӑрахмалли вырӑнсем хатӗр мар. Контейнерсене те вырнаҫтарман. Хӑшӗ-пӗри ҫуртра пӗччен регистрациленнӗ, квитанцире вара икӗ ҫыншӑн тӳлемелле тесе палӑртнӑ. Ҫурт-йӗр тӗп инспекторӗ Виктор Кочетков каланӑ тӑрӑх, регионти оператор килсенче пурӑнакансем ҫинчен информацие малтанах хуҫалӑх кӗнекисенчен илнӗ. Ку ҫитменлӗхе тӳрлетме пулать терӗ. Каяшсене турттарса тухман ялсенче вара ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗсем акт ҫырса ҫӑмӑллӑхпа усӑ курман тапхӑра кӑларса ҫӗнӗ расчет тӑвӗҫ терӗ вӑл. Хальхи вӑхӑтра районсенче ӑҫта миҫе контейнер кирлине, вӗсене ӑҫта вырнаҫтарассине, ҫӳп-ҫапа хӑҫан турттарассине сӳтсе яваҫҫӗ. Ку ыйтусене вырӑнти влаҫӑн ял ҫыннисемпе пӗрле татса памалла. Ҫак каяшсене ҫӗнӗлле турттарассине пуҫласа яричченех эпир ялсенче вӑл каяшсене пуҫтарма вырӑнсем тунӑ. Ун чухне ӗнтӗ контейнерсемсӗрех ӗҫленӗ. Халӗ вара контейнерсене куҫма палӑртнине пула 2019 ҫулта инициатива бюджетировани программӑна усӑ курса ялсенче 60 ытла контейнер 2019 ҫулта лартасшӑн. Йӗркеллӗ пулсассӑн ҫав ӗҫе 2020 ҫулта малалла тӑсатпӑр, тепӗр 60 контейнер лартатпӑр. Ҫапла туса эпир кашни ялта тивӗҫлӗ вырӑнсем палӑртса унта контейнер площадкисем пулаҫҫӗ. Ҫав хыҫҫӑн ҫак ӗҫ тата лайӑхрах йӗркеленет тесе шанатӑп. Правительствӑра ҫакӑн валли вырӑнти бюджетран укҫа уйӑрас пирки те шутлаҫҫӗ. Контейнерсене ялсене ҫитес ҫул ҫитермелле. Каяшсене михӗ пакетсене тултарса палӑртнӑ ҫӗре купаласа хума та юрать. Ҫын пӗр адреспа регистрациленнӗ, тепӗр ҫӗрте пурӑнать е харпӑрлӑхра унӑн харӑсах темиҫе ҫурт. Тӳрӗ линире янӑракан иккӗмӗш ҫивӗч ыйту. Экоцентр пӗрлешӳ директорӗ Виктор Лагуновский вырӑнти администрацирен ҫын хӑш вӑхӑтчен тата ӑҫта пурӑнни ҫинчен калакан справка илмеллине пӗлтерчӗ. Документсене Ярославский урамри 76-мӗш ҫурта 401-мӗш кабинета ҫитерсе памалла. Тепӗр икӗ эрнерен ҫак адрес улшӑнӗ. Ыйтусене Мускав проспектӗнчи 19-мӗш ҫуртӑн 11-мӗш корпусӗнче татса пама пуҫлӗҫ. Ҫынсем ҫавӑн пекех каяшсене уйӑрса пухас пирки те пӗлесшӗн пулчӗҫ. Районсенчен шӑнкӑравлакансем тариф пысӑк тесе пӑшӑрханчӗҫ. Рейс шутне чакарса хаксене йӳнетме ыйтрӗҫ. Анчах та нормативсене республикӑри строительство министерстви иртнӗ ҫул федераци ведомствин докуменчӗсем ҫине таянса ҫирӗплетнӗ. Пӗр ҫын пуҫне 74 тенкӗ Атӑл тӑрӑхӗнче чи йӳнни шутланать, ӑнлантарчӗ строительство министерствин пуҫлӑхӗн тивӗҫне вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Владимир Максимов. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Екатерина Храмкина, Виктор Степанов.